Accha, jai hok ai. Ecche ei purnima bo uddesho gurinei guri tumi je ei bhabana kendrot Buddho pujo guribattei jai ucche bucche oi je ela. Potto hai noi, potto onek durot. Tumi ei je sitrottun dukki je ela, orthat tomar monanot ekko uccho, Buddho pujo guribongoi, bhabana kendrogan sebongoi, ajju guri sukko sebong, bhabana kendrogan sebong, ei Buddho pujo guribong. Hoito tumi hono jone hobor no pabo obo. Tomar sei chetona, suchetona, gom chetona. Sei suchetonar darai, gom chetonar darai, sei chinta utte matro monanot je ekko priti jage, monanot je ekko priti jage utte tomar. Sei priti punyor bhag. Orthat prottek barot sedokke sinte goccho durinei tomar punyo sot sonchoy oi jeyegoi. Ebong ki ei je gari dudor, ebong ei je adadi je ejor, gari guri je ejor, sei somoyanit, prottek somoyanit tomar punyo or. Ebong ki sei loge, ei je tumi Buddho pujo je gurila, ekto agedi je Ponchosil je lola, Ponchosil lola mane tomar hiyeganore tumi tolade, monanore tumi tolade, sile porinoto porisuddho olade. To sei sile porinoto oi ai, porisuddho oi ai, tumi Buddho pujo je gurila, to hajei sot tomar punyo oye. To sei loge, sei punyoani loge aro tomare di ekkan hoda batta hoi jemboi. Di ekkan hoda batta hom, te tumi se hodagani ei amol dinei di suni thebar lai seba. Amol dinei di suni thebar lai seba, ebong ki sini tumi tomar jibonot achoron guribatte seba. Hitte hole Bhogoban Buddho hoide, Buddhor dhormogan olode suneta, dhareta, chareta dhamme. Orthat dhormogan sunibo, suninei suni sei doge dharon guribo, ebong dharon guri guri se doge doge achoron guribo. Sokkei dhormo puripunno oi jai oi. Dhormo jibe achoron gore, dhormo achoronkari manuj iyohale sugi on, porokaleyo sugi on. Hi sale se dhormo? Sei dhormo olode Bhogoban Buddhor hodai. Bhogoban Buddho hotte, "Catu sacca vinimutto dhammanamang natthi." Sari arjo sottor bara dhormor nam lesh matro nei. Tar mane Buddhor dhormo mane sari arjo sottoyoi Buddhor dhormo. Sari arjo sotto jodi no ole Buddho dhormo noi. Sari arjo sotto mane, sari arjo sotto mane olode jemen sorboprothome olode dukko sotto. Dukko. Hi dukko? Bile jatipi dukko, jorapi dukko, byadhipi dukko, moronampi dukko. Jonmo ole dukko. Jonmo ole dukko, buro ole dukko. Osuk ole dukko, muri gele dukko. Jen gom no lage, gom no lakke jinis lagot pai, sen dukko. Gom lakke bhab, gom lakke feelings, gom lakke jen nahi amonottun gom lage, sen no pana, sen olode dukko. Saṅkhittena pañca upadana khandhai dukko. Badi hodai poncho upadan skandho jitto jeye dukko. Poncho upadan skandho mane rup, bedona, songga, songskar, bigyan, iyen jitto jeye dukko. Dukko ebong sei dukkor haron, dukkor haron. Hi harone dukko oi? Dukko oide olode kamo trishna, bhobo trishna, vibhobo trishna. Kamo trishna mane kamonar trishna. Kamona je amar je mononot nanakkan kamona ejede bo, Pebar, sebar, hebar, debar, jebar, guribar kamona. Ei se kamona trishna, kamo trishna, bhobo trishna, ortat gorib hulo dagoj, majon hulor, majon hulor bile pittimi dagoj, sorgot jebar, Brahmalogot jebar, ei bhobottun o bhobot asokti utponno gorana bhobo trishna. Bibhobo trishna mane, bibhobo trishna olode jemon sasotobad, ortat Issor bile pholona henjan hingiri hingiri hor, habar do Bhogobane hono rokome. Tor prottekti kormore tui je Bhogobanore je bajei doi, tui je mone goroj, tui je bichchej goroj, tore batta batta Bhogobane. In tui je bichchej goroj, ei ibere hoide bibhobo trishna. Sasota dristi hoi, mittha dristi sibe ekko, bhul bhab, bhul dharona. Hittei hole, atta hi attano natho kohi natho parasiya. Nijei nijor trankorta, nije nijor sukkorta. Suk nijor darai nije suk paide. Dukko nijor darai nije dukko paide. Tui je pattor, tore hono jone pat no habadon, tui nije nije hotte to hormo bolo darai tui nije pattotte, to hormore tui pattotte. Sotto itturot matro, ago jonmot jehetu tui dan kormo, punyadi kormo sompadon gocchos sene nai, ago jonmot tui jehetu dan gocchos, sei danor punyor phol ei jonmot bhog gorole de hingiri nei, tor je income gorotte, income potte, omuk somuk potte, sette. Ago jonmor punyo phol iho jonmor prochesta yo lage. Tottun ago jonmor punyo phol age, tui ago jonmot dan gocchos, majon obe. Hintu iho jonmot tui ago jonmot punyo gocchos, sibu se punyo anotte tui olore nijede guri atteng sorol guri judi thocche oi, no obo. Iho jonmot do prochesta lagibo. Ago jonmor punyo phol, iho jonmor prochesta, seno important age. Iho jonmor prochesta boyo important age senotte. Ta tui judi o mor bile iyede punyo phol age, mui je punyo phol age jogon mor, je majon guri he, ago jonmot dan gocchong, mui je majon guri he, nijede guri thacche oi, hissu ham odo noi. Hissu ham odo noi. Hetubo theleyo tor ago jonmo jodi, hetubo theleyo, iho jonmo tor jodi prochesta jodi no thai oi, hono lab no oi. Iho jonmo prochesta lage. Jemen sanye donna kahini ghotona ekkan ghudi jeyegoi, tomare ekka hoi dong se ghotona ani. Ikko Sankritto nange ekko bhante, ghotona hi oyede, 7 bojor boyojot, 7 bojor boyojot sromon oye. Sromon ode somoyot sulon je murode, sulon murode somoyot se iyet, se polim kormosthanot kesa loma nakha danta thaso, se bhantene je hoi don nonei. Ei siyan uchcharon gotte siyot orohot oye. Orthat siyot tar dhyan utponno oye, bidarson utponno mane oi, enene se bidarson dhyane orohot oi jeyegoi. Orohot onar poredi enene jare jare thai. Edeni jare bidire thai. Egala guri gai gai thai. Ek somoy hi oye? Ek somoy iye 500 jeyonne gunto, 500 gunto jeyonne tare hun gora, mari fela jeyonne de. Ene ene sigun jokke jeyon, sigunore dhormo hoda hoi didai dome feleye. Se sromonye orohot oleyo boyojo no bolele je bhikkhu oi no pare, uposompoda loi no pare. Boyojo hamakkai guri puro puribo. Dei. To ede ei sromonye Sankritto sromonye orohot do, orohot sigun oleyo orohot. Ta 500 jone jene tare mara, sigunore dhormo hoda hoi didai sedok tok. Enene sigun se 500 jon 500 jon lonei loi Bhogoban Buddho sidu jeye, sromon lonei loi. Bhogoban Buddho sidu jeinei je enene Bhogoban Buddho tarare dhormo hoda hoi dinedi bekkun orohot oyon siguno. Se guntogun. Nei? Monone babi so, jigun gundogiri gotton, manuj ludi ludi hadon. Orohotor biji bidiredi agede hono jone hobor no pan. Orohot obar hetu agede hono jone hobor no pan. Judi sromonjone judi lab no pedak, bor bipod olo punno nei. Orohotor bijibun nosto oi gelun doi. Sromonire lagat peyon hela tatto dhormo hoda sunile sini sromon oyon hene lai na? Tara uddhar pacchon na? Bekkun orohot oi jeyon. Srabosti nogorot sokkene Bhogoban Buddho thedo. Sei Srabosti nogorot ikko Brahmon mittha dristi somponno ikko thedo. Pap punyo totally bicche no jai. Buddho bicche no jai. Buddhore no mane, dhormo songho totally na. Totally bicche no gore. Hi oye? Ikko sei Brahmonye pobor, ikko somajje, sei somajje bo ekka dharmik manuj. Ena ena sibe mondirot jade, nejiye bole. Iye, mane se Brahmonyer bor pobore ai, dangor pobore neji. Ene ne sot dhormo hoda sunye goi. Dhormo hoda sunile suni sitto ekka mridu oye tar. Ortat ekka mon muji jeye de ai, Changma hodai. Lei. Ekka gom lakke ai, iye, Buddhore gom lakke. Ene ene bile tui iye gor. Prottek din tui ikko bhantere siyong haba. Prottek din tui ikko bhantere tui siyong haba. Bhogoban Buddho jugor moddhe bujoni. Ikkunu amar do mondirot je je bhantegunore siyong don do yo. Sokke jugor sanye no elo ai de. Sokke jugot olode bhantegunor sahara, tarar sotur prottoyor uboyan ekkan guri elode, bikke gurinei ja pan siyen sontusto oi na. Adamot jebak bikke guri bikkoi, pele pelak, no pele nei, pele helak, no pele nei. Tara sannokke elo sokkene. Te senotte sokke jugot, sokke jugot ikko daily siyong diye, enokke dhoronor dayok ikko pana birat muskil. Hodo somoy dogon ole bhante ole obosse hoj pojjonto theban. Bikke gurinei bikke no pande de. Dogon ole oboj pojjonto theban. To senotte jara jara sokke nahi Buddhore maniye dhormo porayon jara elak. Igune tara sosetonota onei oi, tara hi gottak, je bhantegunore judi dele agbari lonei loi, gorot ninei tara siyong habidak bhantegunore. Te sei ta somajjebo sokkene Buddho dhormo mane jibe nahi buddhi jai, oi se o Brahmonyere hotte, tui hoide daily ikko bhantere siyong haba. Ode bhai, amar hoide sedokke hoide siyong didi obbej nei hoi. To tui more bhat no dibe na? Hor de. Hodai no dido dim to hor. Sale mo bhattun tui etare dibe de. Ikko bhantere dibe de. Tui je more je bhat habebe de, se bhattun tui bhante ore dibe de. Daily. Obo ai hor. Mane mo somajje ore mui je bhat dim sigun, mane mo somajje bo hotte mui more no dinei, tui ta bhantere di, ikko bhantere di. Obo ai hor. Ene ene te te daily ikko bhantere bhat habade habade. Ta loge loge ta toledi ikko bhei elo, aro bon ikko elo. Tara tin bhei bon ani. To siguneyo bekkena dhormo loi ludu budu oi jeyondoi. Ene ene tarayo siyong dena arambo gocchon tarayo. Bhantegunore adi tinjone, tin bhei bone sanye gurinei tara dan guri guri, dan guri guri, siyong dan guri guri tara punyo hama arambo gocchon tara. Tara punyo hamedak. Undi sei Brahmonye, sei Brahmonyer bon, sei Brahmonyer bon put ikko elode. Sei Brahmonyer bon putto tei e milebo, Brahmonye ta jibo, bego sigon jibo, bo thik gocche, bo dibo. Hatte ta bon puttottei. Ta bon puttottei te bo dibo. Ene ene ta bon putto hi oye, ek polla dana hichchede taro. Dana hichchede, ek polla hi oye, dhormo hoda suno jeyede. Dhormo hoda suno jeyede je tattun mane ekka gom lakke. Ende sidinne ghotona hi oyede, Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddho te mane iye, Nirod Somapatti dhenottun uttede, udino dirinei sadi ecche mui hare upokar gurim mui. Te dekkede se sibere dekke, se jubokkore dekke ai. Brahmone bon puttore. Ete ecche mane dhormogan bujibo, ete ecche dhormo bab pai nebo. Ene ene Pindasoronot jeye sidu dorot thiyegoi. Tara dene akbare anilak, akbare nilok, goro bidire boriyegoi. Ai bile ai bhante ai ai. Ene ene siyot tara bhat habelo, bhat habegoi hiju ekka mane dhormo desona gocche. Ei just mane dano belai, dan golle hi je punyo oi, se belai, ebong sil palele mane hi je punyo oi, se belai. Te ebong ke bhabana de hoda ekka ekka mane singiri hoye. Se dhormo hoda sunile jeni etattun tibro bhabe, tibro bhabe habor lobar mone hoi. Haronan olode ni, Buddhor prokrito dhormo, Buddhor prokrito dhormo olode nirban. Nirbanor hamanoi olode, nirbanor asoronanoi olode Buddhor dhormo. Orthat bidarson bhabanaganoi olode Buddhor dhormo. De, bidarson bhabanaganoi olode Buddhor dhormo. Mui siyen tomare hakke bujei dim. Idu mui tomare bibhobo trishna hoda bujei dongotte. Hakke bujei dim tomare de. To sei Buddho dhormogan asoron gotte, ene bade dai guri asoron gotte ekka hosto. Asoron guribare bana hingiri nei, bana sigibe nange, bana sikkuno iyogan oi parede. Hingiri asoron gore siyen bana sigi paribede. Nirbanor bijibo bana sare paribede. Te jodi tui prokrito bhabe jodi guribar lai jodi sacche oi, tattun tahole goda ghor bari bekkani tyag gurinei bana ega mone bhabanaganoi tor gora poribo. Jemon ikko iskulor satroi lega sigibar kicche mon dile tele mane tattun ghor bari bekkani irinei iskulot jeinei je olo ore tha paribo. O, ikko bebsadari eta jodi hamakkai jodi kicche jodi bebsadari jodi oi de, tattun ghor bari bekkani irinei bebsanot tar lama pare, hattunot lama pare. Thik todrup todrup onusare ghor tyag ba gora goda songsar ma bap, nek muk hi hi agon, bekkun iri dinei di tattun bhabana doi soma paregoi. To senotte sei jinissan te bujjinei, bujinei buji songsar tyag gurinei sromon oyegoi. Dei, sromon oyegoi. Ene ene sromon onar poredi ta mulleboi, ta mulleboi dagettun dappe mane bo, tare bo dibar lai bekkan thik thak oye do. Te se hobora tare hoyon. Tui habor pela mo jibono. Amar mane sompottani bekkani tor. Ene ene edattun ekka ekka monan ekka ulomutto den, ulomutto pukko utti jeye. Oi di. Asole mane mui mokko sara ele bade jara jara jangolo jangolo hoidin bad hem. Ingiri no tene boro jom mokko loi loi niribili guri olo guri gorot sumi dene dol obode paramangotte. Iyen ekkan dol obo, hono hami ole goro no paribo, boide boide je hei parim, ai jingani hade gele olo. Badi gyan bola manuchunor tara gyanan ole bana sitturot, iye jinganibor hoda, bana petto palibar sinte gan. Badi gyan hom mui sigunore. Hintu jara gyanan lamba age, tara ei jinganianore ecche dinno dokke degong. Ecche dinno dokke degong, ecche iyen gorongor, helle hi gurim? Orthat next jinghani mor hi obo? Se obola jinghani mor hi obo? Sitturo porjonto babibar ole se lamba gyan lage. Badi gyan olode hi? Mui ei jinghanibot hi guri, hingiri hem, sitturot ses. Jinghanibot jodi mui jodi ikko jodi dol mok jodi pang, ekkan jodi sagori jodi pang, boide boide jodi mui jodi hebarong, jinghaniyan ses. Sot mui arame hei parim. Hintu asole jara jara tumi ekkunu boyot ittu ittu gocchogi, tomare tumi proshno guri so. Tumi giritti gurinei guri hottoman ba sugi. O, gabur guri no pole manye sidu. Ami mone goride gabur guri no pele suk. Ami mone goride boide boide jodi tenga un pele mane suk. Noi disi. Tumi jara jara nahi sen hade echo tumi sinde guri so. Gecche suk nahi asole. Noi. Hitte hole, jotokkon porjonto ikko manuj ei heyegandoi jinghani dharon gurinei guri, ei heyegandoi te sukkon togebar lai sebo songsaranot, sotokkon porjonto sei manucche ei songsaranot guri guri berebo, sukkon te honodin pedo noi. Sukkon jodi pebatte jodi sele songsaro baredi no togendi bidiredi te jodi sukkon hadine hadine jodi togai di oi, sokke te prokrito sukkon pai. Iyohalot je manucche iyohalot jinghanianore sugor porinoto guri dibo, convert guribo sugei, se manucche hono jinghanitte tar sinta gora no pore ar. Porobortite tar sinta gora no pore ar. Je manucche ecche jinghanigan, ei jinghanianot moddhe, ei oi jinghanianot sukkun te nijo bidiredi ontoranot togen togen suk pebo. Sukkun bondo gurinei guri. Sukkun te joba suk pebo goi, baredi tara suk toga no pore ar. Andar sero hittedi andar oye. Sero hittedi andar oye. Ei, jodi ami jodi bidiredi jodi ekko jodi amattun ama adat jodi ekko jodi tip batte tale agun duro tale mane baredi por thoga no pore. Ami jindi jei sindi por obo. Mon tale angoccho je por obo. Ama adot agun duro bagede do. O, hintu jodi ami jodi agun duro hissu no dori ebade, bana baredi jodi mane andare andare no ade jodi guri guri jodi thogi diyo, por jodi thogi diyo, agajo hitte se jodi poran jodi thogi diyo, udo hono din pedong noi. Songsaro manuchchune suk toganne thigi. Ghor angocche andar, angocche ret, jinghanigan olode ghor duor jinghani. Sei ghor duor jinghanir moddhe bidiredi ekkai sok hadine hadine sukkon thogibar bor arombo no gurinei bana bare bare thoge thoge thedi. Han manye bijire bana bijire bijire, sukkon bijire bijire thedi. Sei gudiye, sei sukkon hono din no pei. Hintu je manuccho bidiredi batti jalebo, agun jalebo, nijor bidiredi je manuccho nahi gyanan jalebo, sokkun bondo gurinei nijor bidiredi jokke rini sebo, ontor dristiganotton jokke nahi trishnaganore nirod guribo, sei manuccho jindi jedo sat, jot jedo sat, suge bosobas gore. Ami dukko pedi, amare manye jebba honne senotte. Ami dukko pedi, amattun jen mone hoi ami sen no pedi senotte. Ami dukko pedi senotte, amattun jen gom no lage ami sen bej lagot pedi. Ami dukko pedi, jehetu amar ei hiyeganor proti amar trishna age, asokti age, ei hiyegan buro oide. Ei hiyegan osuk oide, osuk ole hiye pire gore, ei gore, sei gore, senotte. Je ami dukko pedi ei harone, jehetu amar ei monan ojiren bade nitto, hakke iyen sai, hakke ubon sai, hakke iyen hono no age, hakke ubon na, hakke indi jai, hakke undi jai. Se osthirotar harone ami dukko pedi. To sei jinissani jokke bidiredi ami pele dibo, se asoktigan jokke iri dibo, asoktigan jokke nirod oi jabogoi, sokke se manuccho sugi oi. Jidu jedo sat. Gorom jagat geleyo thanda, thanda jagat geleyo thanda, jidu jedo sat niribili arame te paribo. Tara mujungot manje gobileyo hissu hobor no pebode. Sedokkani songsaror bada bipotti ejok, songsaror sedokkani ala jala rong dong tamaja ejok, hono hissu loi mohito odo noi te, hono hissu loi tar trishna sokto odo noi, hono hissu loi tar monan ulomotto odo noi te, sugei thei paribo. Jei manuchor monan ei je pittimi songsaror rong dong tamaja loi olo jolo no oi, sei manuccho honodin te dugot no pore. Honodin dugot no pore, jidu jedo jate suge thai jai. Dei? To ede tar gyanan badi ejo, hobor no pai sini. Senotte te mone gorette, mui jodi tara jodi longodi oi, dhon sompottaniyo do pem, mokkoyo pem, dhon sompottaniyo pem, more baba dagiye, hosa babono pebak, pem. Baba dagiyeyo nigilibak. Habor pele me hor. Muk lom hoide. Jeye soromonye idu, songkitto soromonye idu. Songkitto soromonye indi sokkene mane ubo somodar ole bhante oye ai de. Bhante ona pore de tara soromonye de. Hoide bhante mui hoide habor pelem me hor. Te orohot songkitto bhante te tarar rin dirgene rine sadi. Etatte orohot obar bijibo agede. Hoide ek maj thak hor ara. Ikko noi. A pele biya o. Edokke hijecche ek maj thak hor ekkena. Enene, ei hono monan ulomotto, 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 ulomotto guri guri hono rokom ek maj hadelo. Ek maj pureyo nummi goi aro. Habor pele me bhante yo. Oh, obo ai, pele biya. Ek kejadi aro 15 din thak hor. Ene ene aro 15 din rolo. Aro 15 din rode roi. Ene ene sei 15 dinot ghotona ekkan ghudi jeyegoi 15 dinor bidire. Ta mulloban dagi goran bangi puri, saba puri. Bekkun goda gorbogun mojjon. Gorot saba hini bekkun mojjon. Ene ene 15 din puri puri aro jeye habor ele me bhante hor. Ode ikko noi hor. Aro ek sapta thak hor, 7 din thak hor. Ende ene ene ei sanye gurinei din guni guni, din guni guni ade do age 7 din pureye. 7 din pureye jedin je mane angocche. 7 din sidin je hotte, jedin je hotte iye angocche bo ade. Hissu no pokka bo thakke. Belle tui moi dekka ej. Ortat angocche belle le madanot te tare dakke. Angocche lokka soba oi, preto soba oi, debota soba, preto soba oi ai de. Ei je sobat jadonne, ei pachjone. Bego dangor beibo, te piyede ekko accharohon. Te jatte edo pidit guri arame jar, karon dan punyo gocche te. Oh. Te se toledi beibo, te piye ekko edo ei gora, te jatte gora pidit gurinei. Bor beibo jar edo pidit guri, se toledi ibe jar gora pidit guri, tara bonno jatte palkit gudi. Tara palkit tuli nejadon. Bujje buri dagir hintu obosta harap. Dijone den piyon sabuk. Dijone den piyon sabuk, se sabukkan loi nekko mokkore mara, mokko nekkore mara, sinottun pora udon, pora udon, poja udon, sigun padine padi puj dole se pujjoni, nekko pujjoni mokkoi hai, mokko pujjoni nekkoi hai. Durgudi tarar, sanye don noro jegoi. Ei sanye didi, sanye didi tara jadon hana hudi, hana hudi, hana hudi gurinei. Ene ene Soromonyere degede, idu ai ar. Ui mane Soromonyere riddhi ekka diye de, dege para sigunore. Angocche lokkana hi bola Buddho bida beran, seyo je aro baja doriyo. Ei unore dege, iye dege para gurinei mane riddhi ekka dinei ene ene dege. Te se tara loi hoda holo, bile tumi honna? Ei do ta mamu dagi olak, ami de mui de to mamu. To mamu de mui. O, te bile ubo honna, ubo olode bile dangor beibo, jibe ole ta toledi ibe. O, te tarare dokke don aro obosta, te tomare dokke itto obosta. Ei sotte te hotte, hoide tara hoide dan gocchon hor. Dan gocchon tara, sil paleyon, sramonore dan don, ba iye, brahmonore dan don. Tara sanye gurinei dan gocchon. Senotte tara se pholan padon. Tara iye dan punyo pholore tara bicchej gottak. Hintu ami senokke dhoronor bicchej no guri. Tara senokke dhoronor bicchej no goron, boronso aro tara pogune dan gotte, dan goronde sigun aro tara boronso honde hi, tumi agon nosto gollade, tomare dileyo saj gorode, hintu indi pele do hudi. Indi nije no henei, no henei mane jinis pai pele do, pele de. Esen yo hoda. Mone hoide jeno mane johara hone areyon doi. Dokke dhoronor hoda hoda pai de. Ene ene. Ei sanye dhoronor ami gocchei, senottei. Sanye dhoronor gocchei henele ama ikkunu mane ei sanye dhoronor obosta. Din no bile mane ta pijore ta mulle do. Mamu do. E mamu ije mane bidire te tumi bile henjan hingiri hor, hindokke hi gom hane. Ei jani obosta ai hor. Mone no hole ye bile mariyar mone hoi, maramari goronde mone no hoi ye gurinei maramari gora porede. Aro habor hon agede. Nege moge maramari guribak, se to puj guribo, se pujjone te hai, pujjone te hai, te pujjone te hai. Din nobo han je pet no gore. Preto olode senokke dhoronor obosta, din dobe hali pet no gore tara. Din ole no gine don tara. Ar nei hebar, se hebar. Batte hebadon. Manuj jonmo jonmantore onekta sanye don notte ari. Hono ekko manuj judi jinganir moddhe, te judi ta jinganir moddhe te judi dano punyo loi te judi no hadai di oi, dan guri guri judi te judi no hadai di oi, nijor soicche sositto loi judi dan gocche, open minded onei oi, asokti mukto, kamona mukto, hissu nei, lobo mukto onei oi, pebar ajai, labor ajai, se ajai noi, boronso dimme mui, danor icche loi, tiyagor sitto loi mui dimme ene bade. Hissu dora banda nei bade. Jodi tui jodi singiri jodi docche, senoi prokrito dan oi. Poroborti jinganite tor thobur bode joma se aja thobede. Manuj jodi mole malan hali ade, je hali bade jebonge do. O. Hali ade, jei hali bade, hali ade jebonge, loge hissu ni no paribo. Bankot thoye, bankot thei jebak muri gele. Bakso bidire thoye, baksot thei jebak muri gele. Jabot thoye, jabot thei jebak muri gele. Tor loge jedak noi. Dan gocchos sigun to hunu huni jebakkoi. Onugami obo se. Jidu jede sat to hunu huni obo sigun. Hintu tui jodi mane tor tenga poisa hami budi guri thoyos, ei budi gocche ole thebak. Loge jedak noi hissu. Loge jodi dibette jodi sode oi, dan goro. Dan goro, siyen tor sompotti obo, logor sompotti obo tor siyen. Ei jodi dong golle, ei je thei jebo. Ei Brahmonye dagi tara birat majan. Hintu tara dan no goron, ei roi je. Tara hoda, ei tara elak tara loi jeyegoi. Ekkani dile para tara bole bole. Soromonye siyen jogon dekki, tarar obosta jogon dekki, no parim ar hor, habor no pelem ar bhante. Habor no pelem ar hor. Ene ene mondiro jeinei jei, mondiro jeinei jei mane bhantere se hoda hor loi, bhante ekkere habor no pelem hor, delung hor. Amar jinghani iyan sanye do. Amar jinghani iyan. Jotokkon porjonto hono ekkan bisringkhol, dor gore para ghotona mujungot no pore. Aba nije experience no gori. Ami bujibar chestayo no gori, manye hajar lakh amare bujodok. Ami no buji di. Manye amare gude gude, gude gude, gude gude hole je no buji di. Jemon mui tomare hong dei. Amar favorite jinis ekkan age mod. Ami sangadik mod hei. Mod heye manuchunore tumi bujei so. Mod no hei, gom noi de se, heye osuk oi. Osuk bisuk obai di, umuk obai di se, sumuk obai di se, pabot oi di, norokot jei pai di, pap oi di. Hoi so. Ek jinghani jong tumi hoi so, hono din te iri patto noi, te je hebo de. Bhogoban no degok, hade hade jodi ekkan jodi osuk jodi baje de, berat jodi bipodot jodi pore de oi, oi oi. Iyen hene oile, iriya puribo de, nola murimmi, te iribo de. Adara no hele hono gom pottan ami sokke sun noi, manye jodok hodak sat. Soromonye ro sedokke do nor obosta jeye de, sittu song jeye goi. Jokke dekke se ghotona gani ta mamu dagi, ta mamu, ta mami dagi, duk pebe duk padon, ta po sabagani suk padon. Sen jogon nije soge jogon dekki, nije soge dele dei. O ma te, mor porobotti jinghani hi obo de udiccho nei. No parim ar habor no pelem bai. Ei se don dinedi bhante te sokke te tare dole guri desona gollo. Sare arjo sottor bisoy. Sare arjo sottor bisoy, ei songsaranor bisoy. Dole gurine tare bekke gollo. Bile dukko, dukkor haron. Bile bibhobo trishna, idokke ekko dhoronor oi. No bujonar harone, idokke dhoronor oi jai oi. Ami ek jinghanittun ek jinghani dangor mone guri, suk mone guri, hintu noi. Ei jinghanibot, ei jinghanibot tui ja kichu guri paroi. Iyot tor bidiredi ja kichu guri paroi. Enoi sreshto. Bibhobo trishna. Te se poredi olode dukko nirod, dukko nirod, orthat jonmobo jodi nirod jodi guribar lai jodi sele amattun upadanan nirod gora poribo. Upadanan jodi nirod guribar lai jodi sele amattun bhobobo nirod gora poribo. Bhobobo jodi ami jodi nirod guribar lai jodi sele amattun asoktigan bondo gora poribo. Asoktigan jodi bondo gora lai jodi sele trishnagan bondo gora poribo. Trishnagan jodi bondo guribar jodi sele amattun poncho indriyobore bondo gora poribo. Poncho indriyobo bondo guribar jodi sele amattun jonmobo bondo gora poribo. Ikkunu jonmobo age, poncho upadan age. Ami do ikkunu jatibore do ami duri no parir, se oladi bere do ami duri no parir. Hintu jiben bortoman age ami sibe duri parir. Bortoman heyegan age amattun, ei heyeganot indriyobo age amattun, ami hobor pei. Amattun trishna age, ami sen nije jani pari. Iben ami duri pari tahole. To ibe duri na. Ibe jodi duri di oi, iyot, ei jinghanibot, ibe jodi duri di oi, tahole ama trishnagan bondo obo. Poncho indriyore domon guribo, poncho indriyore domon goranai trishnagan bondo obo, trishnagan bondo ole asoktigan bondo obo, asoktigan jodi bondo ole upadan, bhobobo bondo obo, bhobobo jodi bondo jodi ole upadana bondo obo, upadana jodi bondo ole jonmobo ses. Ei ibe olode dukko nirod. Bujcho ni? Eibhabe dugottun uddor oi. To hingiri guribong tahole? Ei senotte hoide dukko niroder upai ba Arjo Ostangik Margo. Dukko nirodor upai, Arjo Ostangik Margo. Bile hingiri sommok kormo loi. Sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. Sommok sriti, sommok sriti loi, sommok somadhi loi. Ta sommok dristi, sommok songkolpo, sommok byam. Ini loi ami dugottun mukto obong. Ei hoda hoda jodi adili. Sommok kormo. Kormogan sommok odo. Je haman guribong, siyen sommok odo. Sommok kormo, onek jone bekke goronde bile sot kormo, gom ham gorana. Are siyen do pap punyo kormo. Sini pap punyo kormo. Sommok kormo mane hobor penei pei goranar kormo namoi olode sommok kormo. Gyan bhabe ham goranar namoi olode sommok kormo. Sommok gyan dinedi gorana, gyan dinedi haman gorana ganoi naan olode sommok kormo. Orthat mui je attan tulongor, hobor pangor, sommok kormo. Attan tulongor te se jinissan sommok kormo. Tulongor sommok bakko. Onek jone sotto bakko bekke guri diba. Sini loi sorgot jebar bakko sigun olode. Sigun olode sotto hoda honagan, sorgot jaide kormo, punyo kormo goranagan, sorgot jaide kormo, sommok bakko, nirban lab oide kormo. Sommok kormo, nirban lab oide kormo, sommok bakko, nirban lab oide bakko, sommok bakko. Eibhabe sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. Bekkani sommok bhabe gora poribo. Je jinissani bhabana jokke guribo, bhabanat bekkani puripunno oi jai. Bidarson bhabana mane Arjo Ostangik Margo. Bidarson bhabana mane Arjo Ostangik Margo, orthat nirbanor dhormo. Tar mane prokrito bhabe Buddho dhormo. Bhogoban Buddho te je hoye, "Catu sacca vinimutto dhamma namang natthi." Sari arjo sottor bara dhormo nam matroi nei. Tar mane sari arjo sotto mane Buddho dhormo. Buddho dhormo mane bidarson bhabana. To hajei ecche tumi ei je iyot je eccho, mui tomare mone gorim hide tumi hub bhagyoban bhagyoboti. Tumi hub bhagyoban bhagyoboti tomare mone gorim. Hitte hole nirbanor jagat, nirbanor acharonor jagat enei nirbanor acharon ekka jodi no golle, tar mane hi ba ela? Bhogoban Buddho hi hoyede? Bhogoban Buddho hoyede, ei tirthosthan, sari tirthosthan jodi dorson golle mane naki norokot no jai. O? Buddho Gaya, Lumbini, Kushinagar, Saranath. Iyeni jodi bile dorson golle bile norokot no jai. Accha, hi harone norokot no jai? Hi harone norokot no jai? Bhogoban Buddho dara iyeni hochan hiyong gorile je punyo anai, ikko mora dele se punyo anai. Accha, mui ikko mora jeyong, mora jala jeyong, mora mora mui iyot tat binde dong, mo iye iyot umuk guri dong, sumuk guri dong, mot thene hi guri dong, mor punyo ono nai? Punyo hittey oi? Punyo oi di, morabo dene de tui jodi iyen jinis jagoron guri paro oi. O, te jebabe mojje, moro sini ekdin mora poribo. Muiyo do moranan bondo guri no parong. Te mojje de, ta bollabo sere. Next mo bollabo age. Muiyo hobor no parong, hobor nei. Are, muribar akkedi mui jonmo chokro bondo guri no parong. Aro mui jonmo pemmi. Dukkogan sajje no ole aro dukkogan age. Ei chetona jodi ane para je sokke te tor punyo oide asole mora dorson guri. Ho? Sokke te punyo oide. Thik ekei rup bhabe. Chetona, begottun akke lagede chetona. Bhogoban Buddho hi hoide? "Cetanahang bhikkhave kammang vadami." O, tumi do onek jone sunyo bujiyo. "Cetanahang bhikkhave kammang vadami." Orthat hi? Chetona bore oi mui kormo honge. Haron gom bojong jittur jeye sinte udibar aga sittobo monanoi olode ogrodhormi, monanoi akke akke gorede. Jei manuccho monan, je manucchor monan thik sinte guribo, gom sinte guribo, dol sinte guribo, se manuccho te sugot jai, dugottun uttor oi. Je manuccho bojong sinte guribo, je manuccho pabor sinte loi ludu pudu thebo, se manucchor pijedi nitto guru gari, guruguno pijedi jebabe sakkagun nitto guron, thik senire ta pije pije dukko nitto thebo. Dugottun uddor obatte noi. Senotte chetona san jinissan begottun bej dangor hoda. Jidu jede sattor labban obode sendur. Senotte ei je bhabona kendro je tumi je eccho, Bhabana kendro tumi je eccho, ha se bhabana kendrot hi gora jai, se jinissan upolobdhi guribatte batta tana porede tumi jebar agede sokke bhabana gora jai jebade. Henjan? Ha? Te ebong ki aro se loge tomare, se loge tomare sokkene mane bujei di mai dole gurinei. Bhabana golle ba hi ba lab oi, hi ba lab noi ai nei. Te accha, accha, jai hok, mui senotte lamba jor hoda batta no holung ar de.